Grand-père. Oui. Tandao niko na astuce. Comment matuko pesa mzade mdram drague ata kubali en 2023 facilement. Eh mademoiselle, t'es belle, t'es canon. Négatif. Mais attends, grand-père. Oui. Avant je suis le mouton de baby bahi abai woto fawende. Avant je ngoto tokira la toli. Pala il a descendre wa jomba. Na zambe tena. Ibali na salama biukana. Hey mademoiselle, t'es canon. Wow. Enye. Yere kusula hinga tukukana naje. Hala feka hambi wakati, mademoiselle, t'es canon. Wala mwana msheba langu hojifiri hata ha zimbi ha zuzovea hata. Ah d'accord. Aho kanjelwana même si c'est canon. Shange subdirambe t'es canon. Nobura kubali hao. Wayamba ekano nabala ula mri jo ununko na yi. Olha já parou, né? Shabala boyambo kahete kano hakubalu kabala ngekano. Tudo. Evanyim soshindwa na hizo kamambe. Hey, mademoiselle t'es canon. Aibu. Shai faut en vitesse. Kama nzoma kirtas. Bon, mais monsieur ma grand-père, ça lui sonne jamais ma suggestion Moses. Il va devenir là.